Čas krmenia. Hej. Ideme papať? No poď. Chceš papať? Fakt? No poď. Pomaly. Nie. Dole. Ale dole. Dole. Čas krmenia. Sadni. Šikovne. Papaj. Hej. Papaj, som povedala. Granulky sú dobrá vec. Poď. No, pekne papaj. Pekne papaj. A poriadne papame. Nie. Papaj. No. Rýchlo. Papať. Bandy. Či bandy. Enzo. Bože, tu máš. Hej, najes sa. Ty si lenivec. Hej, papaj tie granulky. Mamma mia. Papaj granulky. Papaj granulky. No rýchlo. Ja viem, že ti nechutia, ale ja ti nedám nič iné. Tak sa najedz. Ešte si nepapal. No nič. Ideme von?